Oi khanala tabuk te firogai ta phashiri do. Oi khanala tabuk te firogai ta phashiri do. Thuitangka a borok je borok nono srapa zorabo. Nini kulogo thui tongmani thuitangka a borok je borok srapa zorabo nini hamsak mawo kalegai thui tongmani. Asuk buke bono lokita redi. Dolrok asuk buke bono sakbang baita thepadi eba sakbang no ke bono taridi. Kebo borok nang bai thangai ni khano sabai ki bena moteke kebo bai ta tongdi angwan chungmani baksa ani heter no honei angwan chungmani baksa ani heter no honei tabuk sa ang saiman chubo baksa ani bekhani borok ani ganani borok bo ani heter chungni slai komya gabanga borok shawo hamsak mung eba hamsak ma paimanya hanei gabangma borok no shawo hamsak mung eba hamsak ma paimanya hanei tofano jefra hamsak ma manya ango azaraw hangke onek dambroi no ma payo khorsa borok ni kani kahini tongo khorsa borok ni kani kahini tongo kasha kahini no bojoton sabik khana deo te kasha kahini no jebo kahini joto borok bai no hui to nibu nangba ani khabai thangnani ba kisapano akaili yada arona karshidi anote tekto tare shidi nang tabuk ni lama nang thangshidi te kiphil nang ani langmo finally nangleya hambai ano amo haike thangya an bakhano shakak pani bakai tinen bakam shakna kha khai no tinen ben sajagan hana jurishna tinen ben sajagan tongka please ke like share comment khana ta pogri ten down plan channel tongka please kan subscribe khan ta pogdi hamma chitun ka ham kurang tongdi